would say maybe my best memory was when I was skiing. This was one of the last days of the trip. I went with a tutor and we started with the easiest hill, and I felt myself, because I had some experience with skateboarding as a child, I felt almost too confident. So by the end of the day, we went to the red hill. I think it was the red hill or blue. Anyways, it was a hill that was quite difficult for me. So at that point, I really hadn't perfected the V, how you're supposed to stop. So I just kind of went straight down, and yeah, it was quite scary. But I thankfully didn't fall. But my instructor was like amazed somehow that I didn't fall. So this was a cool experience. Mulle isiklikult meeldib lauatada väga ja siis me oleme proovinud seal Levis lauatada, kus on väga kihvt. Seal siis nagu grupi positiivne surve viis mind ka nii kaugele, et ma sain ka neid hüppeid teha ja jäin püsti. Ja sai ka video peale, kus lõpus siis on. Tšau! Aga proovisime ka sellist freeride'i. See oli Norras, ronisime mäe otsa. No alustuseks võtsime väga väikse mäe, et tead, ikka tahaks alla jõuda ilusti. Ja ronisime otsa, üles ronimine oli mingisugune tunnikene vä. Ja siis sõitsime teisele poole, seal sõber Svensson, kellega me saime sõbraks koha peal. Tema siis ütles, et olge ettevaatlikud, et sealt kui lähete teisele poole alla, et vaadake, et vette ei sõida. Ja siis väga mõnus oli, see oli selline korralik, millega me saime hakkama. Ja siis ronisime jälle üles ja tulime ilusti alla. See aasta proovime teha ka natukene suuremat freeride'i, et loodame, et õnnestub ilusti nii ülesminek kui allatulek. So I'm from Colorado, as maybe I've mentioned, and there I do a lot of mountain skiing. That's one of my favorite hobbies, and so I was really excited to go to Norway and Finland to ski downhill. Because here in Estonia, it's less interesting to downhill ski here. So I was excited. And we get to the resort, and it didn't really click before, but then after it dawned on me that I would get to ski during sunset. And so that was one of the highlight experiences for me from skiing was getting to ski while the sun was setting. It just was so cool to see the orange and the pink and the yellow reflecting off of the snow. That was just crazy. Normally in Colorado, you just ski when the sun's up. Once it goes down, you go home. And so there it was so cool. And the ski quality was actually really good in Finland. In Norway, because of that crazy storm, we actually didn't get to ski, or at least I didn't. They only had one easy run, and I wasn't that interested. I'm really excited to ski in Norway, add to the list of countries I've skied in this upcoming year. Kui me matkalt tagasi jõudnud, siis üks äge asi oli see, et majaomanik sai teada, et me oleme Eestist ja siis ta pakkus meile sauna. Ja me ei osanud sellest arvata midagi, saun ikka, aga tahaks ikka minna sauna ja siis panime kõrad kokku, võtsime selle sauna, aga see saun oli, see oli kogemus, et saun oli siis Põhja-Jäämere ääres. Sealt oli niisugune väikene kalju, kus sai siis pika raudredeliga vette ka minna ja et kõik oli olemas, mida on vaja, et saun ja sai vette ka minna. Aga see oli kalju peal oli see saun ja see saun oli nii suur, et seal oli 2 kerist sees ja sauna sisse ulatus ka kalju, et põhimõtteliselt istumine oligi kalju peal seal sees ja see oli nii suur, et kogu reisiseltskond 19 inimest kõik mahtusid sauna. Ja nautisime seda täiel rinnal ja kui mõni inimene mõtles, et kas ta läheb vette või ei lähe, siis ma ütlesin, et kui tihti ta siia Nordkapi sattud, et minna siit merre. Ja kõik käisid ära seal meres. Et nii tüdrukud kui poisid, kõik käisid. Et see oli kogemus. Ja lisaks sellele, et seal ümberringi oli hästi paksult lund, et siis kui sa saunast tulid, hüppasid lumme, siis sa olid tõesti mitte lihtsalt kergelt ei püherdanud seal, sa olid üleni seal vajusid täiesti sisse. Et seal oli väike võitlus, et kes saab kõige pehmema või lume sisse. Et see oli äge kogemus. Ja lõpuks oli niimoodi, et võtsime kausiga palju lund, viisime leiliruumi ja tegime seal lumesõda. See oli äge. Jäi meelde. Nordkapis meil oli hästi ägedad 2 maja, kus siis oli ka üks saun. Ja Norra saunad on
nagu Norra saunad ikka, ehk et see on nagu soe tuba eestlaste ja soomlaste jaoks, aga noh, norrakad surevad. Kaua sa ikka seal leiges ruumis nagu istud ja siis üks hetk me hakkasime, ma ei tea, kes tõi nagu lelli ämbriga lund tuppa, see oli sauna. Ja me hakkasime lumesõda peama. Keset sauna sees, lumesõda. Jällegi, ainuõige või nagu ainukogemus mu elus saunas lumesõda pidada. Me oleme nagu natuke lund viskanud, aga see oli nagu full lumesõda minu arust. Ja siis ma olen selle eest nagu Helarile elu lõpuni tänulik, sest ma vaatasin, meil oli sauna ees, oli nagu sa pidid trepist alla ja siis veel nagu redelist alla minema, et saaks Barentsi merre ujuma minna. Muidu oleks nagu väga äge, aga see trepp ja redel, see on nagu väga jäine ja väga külm. Aga siis Helari ütles, et come on, et sa saad siis kunagi rääkida, et ma olen Põhja-Jäämeres ujumas käinud, bla, bla, bla. Ja siis oli see FOMO, et nagu aga kui teised lähevad, siis ma ju ei saa seda rääkida. Ja siis, ma mäletan, see küll ei ole nagu mingi äge, aga see oli mu isiklik lemmikhetk lihtsalt sellepärast, et laia lund sadas, aga sealt meie väike tee läks saunani ja sinna ujumiskohani. Aga siis, kui sa vaatasid nagu mere peale, siis see oli nagu täiesti süsimust. Ja siis nagu siukest laia lund, nagu lumeräästakaid sadas. Ja siis kõik teised olid saunas või alles tulemas. Ja siis ma olin oma hommikumantiga seal ja siis ma vaatasin sinna tühjusesse ja siis oli siuke mingi inner peace moment. Ma mäletan, see oli täiega siuke võimas ja äge.